Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Baik, kita akan sambung pelajaran kita ini mengenai dengan bab nikah kawinannya. Oke, pada minggu yang lalu Tani telah memperkatakan tentang sampai mana Tani itu? Ada yang ingat? Muka surat? Surat berapa? Muka surat 4. Oke, muka surat 4. Baris yang keberapa tuh? Baris yang ke-21. Apa bunyinya? Dan lagi. Oke. Sebelum mati lagi ya. Dan oke. Oke, kita baca daripada anulah. Dan lagi pula, kalau daripada garisan itu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kalau daripada garisan itu 7 daripada bawah itu. Baik. Sini beritahunya, dan lagi pula bahawa ada ia, so ada yang dapat dibaca kalau kan mau senang, dan bahawa ia perempuan yang beranak lagi pengasih akan suaminya. Jadi ia adalah merupakan seorang perempuannya yang memang ia ni yang tadi banyak anak, okay? Yang banyak anak dan juga pengasih akan suaminya. Walaupun ia belum kahwin, tetapi perkara itu ia dapat lihat daripada kaum adik-beradinya, kaum kerabatnya. Okay. Jadi maknanya kalau sekiranya ia punya anak itu memang bagus, memang pada kebiasaannya sifatnya pun akan bagus juga. Sebab didikan daripada rumah itu kalau sekiranya anu akan seorang saja, maknanya ia akan kandung ke semuanya, kebiasaannya. Macamlah kata ini misalnya laki bini kan, kebiasaannya apa yang dimakan oleh bini itu ia juga dimakan oleh laki. Apa yang dimakan oleh laki ia juga dimakan oleh bini, kebiasaannya. Sebab itu kalau hanya penyakit pun sama juga penyakitnya tu. So benda sama yang dimakan kan? Itu memang ia punya lumrahnya sudah tu. Dari sana. Kemudian dan ketahui akan yang demikian itu dengan segala kerabatnya macam saya beritahu tadi. Dan lagi ia yang mempunyai bangsa kepada ulama ataupun sulahat. Maknanya kalau sekiranya ia itu memang anak orang yang baik-baik, terutamanya yang orang-orang yang saleh, orang yang alim, maka itu adalah lebih baik sunat hukumnya. Kemudian dan makruh berkahwin dengan anak zina, okay? Ataupun anak yang dipungut atau tiada tahu akan bapanya. Yang dipungut ataupun yang anda tahu sebenarnya ia punya keturunan bapanya ini macam mana. Ataupun anak orang fasik ataupun bid'ah, ahli bid'ah. Ahli bid'ah ini maksudnya yang bid'ah dhalalah lah, yang sesatnya. Bid'ah itu ada yang hasanah. Tapi yang dimaksudkan sini ini adalah bid'ah dhalalah ni yang memang sesatlah, yang katanya. Okey. Kalau di sini ini maknanya makruh bagi yang indah indah tahu keturunannya. Sebab kadang-kadang ditakuti terjadi sesuatu yang tidak diingini. Sebagaimana apa yang terjadi baik. Kini sambung. Jadi makruh hukumnya kalau sekiranya berkahwin dengan seorang yang dia tahu jalur keturunannya macam mana. Okay. Sebab ditakuti perkara ini berlaku. Macam yang berlaku pada
ada tergempar sebelum ini masa di Malaysia ada satu seorang peguam syar'i itu ia mendedahkannya apabila ada seorang ada satu pasangan lah suami istri. Jadi diorang ini sebenarnya sudah berkahwin. Diorang berkenalan ini semasa diorang masih lagi belajar menuntut di universiti. Kurang dalam 3 tahun cuma tu. Kemudian memang sudah diorang merancangnya keluar daripada universiti itunya diorang akan kahwin. Dan memang diorang kahwin lepas keluar dari universiti itu selama 2 tahun sudah mendirikan rumah tangga sehingga melahirkan anak seorang anak. Jadi masa diorang ini kahwin, okay, yang mengawinkan ketika itu bagi bini-bini ini walinya abangnya yang sulung, bapaknya meninggal sudah. Okay. Kemudian yang laki-laki ini pun beritahunya bahwa memang bapaknya pun sama juga meninggal sudahnya. Okay. Kemudian pada yang tadi pada hari yang tadi tidak disangka-sangka berceritalah mamanya mertuanya di bini ini ia bercerita sama mertuanya artinya mama laki-laki itu lah. Jadi bila bercerita ia beritahunya sebenarnya dulu ia tu pernah kawinnya secara bersembunyi-sembunyi di Thailand. Okay. Kemudian setelah menjalani kehidupan sehingga melahirkan seorang anak lelaki. Selepas itu diorang bercerai. Jadi setelah itu bininya ini tadi, bini yang pasangan tadi ini, ia pun macam rasa ingin tahu kan. Ada gambarnya kanya. Gambaran inilah mulah mutua lakinya inilah. Jadi sudah tu dikeluarkannya. Jadi ia terkejut disebabkan nama mama bapa mertuanya tu, mulah bapa mertua sama dengan nama bapaknya. Diceknya lagi ia punya IC sama juga. Nombor IC pun sama, pasport pun sama juga. Akhirnya baru ia tahu yang sebenarnya yang dikawininya itu adalah abang kandungnya. Abang kandungnya. Terus dia berlari, okay, ketika itu balik ke rumah keluarganya, arah mamanya. Okay, diceritakannya lah. Lakinya pun masa itu sampai selepas sejam lah lebih kurang baru dia sampai sana. Pasalnya ia pun ingawati kan ada apa-apa kan bininya ni kan. Bila sudah sampai di rumah, cerita ini sudah ini, habislah hujan terjadinya. Berlinangan air mata lah. Sebab diketahui rupanya yang dikatakan mertuanya ini dan juga bapa laki-laki ini adalah orang yang sama. Bapa kandung. Satu bapa, lain mama. Okay. Jadi itu yang terjadi. Akhirnya terpaksa dipisahkan tu. Ini dapat dianukan tu. Sebabnya memang tidak dibenarkan dalam syarak. Perlu dipisahkan. Cara adalah farak antara keduanya. Itu yang ditakuti ni. Orang Ketani pun ada juga sebenarnya. Orang Brunei. Yang kahwin bila ke luar negeri kahwinnya. Mungkin lepas itu tinggalkannya Allah menceraikannya kah, tinggalkan cuma itu saja kah, anda pasti. Tiba-tiba ada satu ketika masa minum di satu tempat ada anak muda itu menegurkan kriya. Allah saya rasa ni yang lurus pelangnya. Jadi tanyakannya mungkin apa kabar kita kan apa cuma itu kan. Jadi tanyakannya siapa kan kawannya? Tapi anaknya mengenali bapaknya tu. Anak kita juga. Aku ini anak kita berinya. Yang arah dia di luar negeri lah, bukan di sini lah. Ia kawin itu sama macam di mana di Indonesia ke di mana macam itulah.
Jadi anaknya itu mengklaim bahwa kita sebenarnya bapakkunya. Tapi siapkan oleh indanu, macam baru tayanu lah. Okay. Jadi itu yang dikhawatiri. Kalau macam kita ini barangkali sini ada juga kes-kes yang orang yang kawin secara sembunyi ini lari di Thailand kan. Kalau macam di Malaysia, itu lagi lebih hanulah sebab ia hampir dengan sempadan diorang. Okey. Jadi kalau macam ikut kita ini tu, terpaksa ia nikah lagi semula di sini tu. Kalau ikut dalam manunya, diakadkan lagi semula lah. Selalunya jarang pernah berindos Allah Allah. Masalah yang saya tahu, itu terpaksa dinikahkan semula. Didaftarkan semula perkahwinan itu di sini dan diakadkan semula lah. Kebiasaannya cuma tu. Okey. Jadi itu yang paling anu tu. Kalau di anu tu, macam ada lagi sediakan package-package-nya tu Kalau macam di orang yang mengawinkan di Thailand itu, ada apa package-package-nya bang? Yang kita kan mau berapa harinya? 3 hari saja kanya, atau seminggu kanya terus bulan madu kanya, ada sediakan dia punya package. Hotelnya, teruslah nikahnya apa itu? Ada berapa ribu cuma itulah. So jadi kalau jangan kita ni buatlah yang cuma itu elakkan daripada berlakunya. Okey. Kemudian lagi dan lagi sunat bahawa ada perempuan itunya tiada karabah yang hampir. Okey. Bukan kerabat yang hampir. Maksudnya bukan kaum kerabat yang hampir. Biasanya kaum kerabat tadi dibanding inilah. Selalunya paling hampir kita ni siapa? Hampir dengan talian darah sepupu kan? Sepupu. Sebab apa? Kalau mengikut yang itu sebahagiannya mengatakan bahawa kerananya dhaif syahwat. Ia akan membawa kepada dhaifnya syahwat. Sudah malam berjumpa. Okey, ia bukan lagi macam mana, macam di beradis sudah mana ku banu dah ku beli rokok ni. Macam adikku sudah ni macam manunya. So, jadi itu membawa kepada dhaifnya syahwat. Dan bila dhaif syahwat itunya, ia akan memberi implikasi kepada anaknya dhaif pula. Tu sana ada begitu kan? Dan datang anaknya dhaif pula. Disebabkan oleh ia ada berapa anak tu, maknanya anak tu memang ada juga ada pengaruh je sebenarnya bang. Yang tadi malam pertama tu kan, hubungan antara suami isteri tu ada ia punya anak tu memang mempengaruhi juga sebenarnya untuk kekuatan dan kesihatan mental anak. Fizikalnya pun sama je lah. Wallahu alam, kalau mengikut biasanya kalau macam dari segi kedoktoran, kebiasaannya ini antara ia punya alasan je lah, yang lain Kalau yang kahwin sesama adanya, yang satu talian darah ini macam ada ia punya biasanya kalau ada penyakit-penyakit yang jenis berjangkitnya, ia akan mewarisi benda tu dan akan lebih banyak ia punya potensi untuk terjadi penyakit itu arah anak-anaknya lebih besar. Kalau mengikut itulah. Okey, tapi yang ini pun sebenarnya indah pelang ada secara secaranya kita ni bukti yang pasti. Okey. Sebab Nabi sendiri bernikah dengan Zainab binti Jahsy. Sepupunya tu. Nabi sendiri kahwin dengan sepupunya. Sebab tu ada yang menukan indah memang ia halal, dah diharamkan tu nikah sepupu kan. Cuma ada sebagian mengatakan atulahnya mengikut dari segi kedoktoran cuma ni. Tapi mungkin sebenarnya benda tu kalau walaupun ia sepupu, sekiranya ia berada jauh misalnya, ia di negeri lain lah. Okey. Di negeri sini, mana jarang berjumpa kan tu. Jadi itu mungkin tidak ada masalah lah. Dari segi ini mungkin yang hampirnya kita terlampau sudah berapat sudah mungkin itulah barangkali punya Tapi selalunya kalau rapat-rapat ini jarang peluang dipakai. Selalunya makin rapat ini makin terpakai peluang selalunya ikut lah kali. Kalau macam orang yang macam belajar luar negeri, sebabnya dia jadi orang lain kan dilihat tadi banyak ya joganya. Ini yang biasanya jadi lawat dia juga akhirnya. Yang macam dia berapa punya dia handsome tu jadinya. Kebiasaannya cuma itulah. Kalau di luar negeri tu selalunya. Okey. Kemudian
Okay. Dan datang anaknya dhaif pula, melainkan kerana maslahat. Melainkannya, kalau dalam menurut buku inilah, melainkan ia kawinnya bapa-bapatunya kerana maslahat. Maksudnya kerana satu kebaikan. Seperti kerana, apa tu? Kerana menghubungkan rahim. Maksudnya, kan merapatkan silaturahim. Disebabkan oleh yani macam jauh sudah banyak. Di luar negeri misalnya, macam yang saya beritahu tadi. Jadi semakin jauh diorang ni, semakin lagi indah terkilalanya. Padahal sepupu sekali kamu tuhnya. Jadi kalau sekiranya kerana maslahat itunya untuk menghubungkan rahim, silaturahim, merapatkan lagi, itu tidak ada masalahnya. Okey, tidak ada masalah. Jadi maknanya tetap tidak ada danun yang kena makruh dan sebagainya itu. Ataupun dan menutupi akan dia dengan sebab ketiadaan orang yang mendirikan atau lainnya. Maksud menutupi ni akan dia ni maksudnya tidak ada orang lain mau bahkan ke dia tu bah. Okey. Kelulusan dia sepupu ni ia berkenan kan. Tapi kalau ikut dari segi anunya indah pelang berapa bagus ninya. Kalau dalam anunya indah tu kan. Tapi masalahnya batas sudah tunggu-tunggu orang kan masuk Minang ke dia. Tidak ada banyak. Tidak ada orang berguna kali ke dia ni. Jadi akhirnya ia sendiri yang menawarkan dirinya untuk berkahwin. Suatu tidak ada masalah. Dibolehkan. Okey. Kemudian lagi, dan lagi ada ia baik perangainya. Lagi ada ia yang sudah dilihat akan mukanya dan dua tangannya. Okey. Jadi tadi sudah kita tahu tu yang baik perangainya. Maknanya kita ni boleh lihatlah yang ni macam mana usulnya, perangainya macam mana. Jadi kalau yang memang baik sopan misalnya, okey alhamdulillah, tinggi sudah markahnya tu. Kemudiannya yang sudah dilihat akan mukanya dan dua tangannya. Kenapa perlu melihat kepada muka dan dua tangan? Apa ia punya reasonnya, Pak? Kalau ikut dari segi yang habis kita tahu. Pertama, kalau dari segi rupanya orang lawa kah indah kah atau semua itulah, itu ia punya anu. Jadi, selain daripada itu, apa lagi? Yang habis kita tahu. Biasanya kita ni boleh nilai juga. Kalau orang ini macam contohnya, ia berisi ke badannya, kurus ke orangnya. Boleh kita ni tahu dari perempuan kan? Sedunia lah. Jadi maknanya itu adalah merupakan cara untuk mengetahui macam mana orang itu bah. Sama ada ia gemuk kah, kurus kah, ataupun sekiranya ia ini ada penyakit kah, ada penyakit kah. Pasal kata ini selalunya kalau melihat orang itu penyakit, mau orang sakit macam mana usulnya? Pucat kan? Pucat macam indano. Tahu sudah. Orang tua-tua dulu memang anu sudah ni. Faham sudah ni. Macam-macam ia punya anu ni. Ia punya apa? Ilmunya lah. Pasal muka dan sebagainya ni. Tapi jadi itu ia punya anu lah. Artinya dari sana boleh mengetahui sama ada ia ni berpenyakitkah, sihatkah, kuruskah, gemukkah, cacatkah, putih kaya ataupun ia ni hitam maniskah dan sebagainya. Jadi di sana boleh diketahui. Selain daripada itu adalah jarinya tu. Biasanya jari ini ataupun tangan ini dikaitkan dengan kesuburan pulang. Okey, wallahu alam lah saya pun dah tahu cuma mana ia punya itu. Tapi kalau subur dari segi badan, maknanya kita ni tahulah kalau orang itu jenisnya berisi ia punya jari-jari itu, maknanya ia berisi lah jawabannya tu tapi ada lagi yang lain tu sebenarnya macam contohnya kalau kita buat tangannya tu macam ruasnya tu macam mana, ia punya ujung ni runcing kan, runcing kan. Ada ia punya itu sebenarnya. Kalau yang macam mendalami dalam bidang itu, ia boleh tahu. Tapi ada pelanjut-lanjutnya. Benda tu bukannya kita ni macam mistik. Memang ada ia punya ada ia punya lurusnya. Ada kaitannya. Macam contohnya, ada satu yang bahagian
apa namanya? Radiologi ya, radiologi. Yang melihat, ia boleh melihat penyakit seseorang itu melalui mata. Mata lah. Tapi ia belum melihat macam ni. Mata itu disuluhnya, okay, kemudian digambarnya. Jadi apa kelopak-lopak yang ada di dalam mata itu, macam itu kan ini ditama. Ia boleh tahu bah, kitanya ada penyakit bawasirnya. Kita ada penyakit buah pinggangnya. Nah, daripada sana, itu memang benar ia punya radiologi punya Jadi apa namanya, benda yang sebenarnya ini bukan bermaksud macam ia yang tadi macam mistik ah. Nah, memang ada kaitannya yang benar juga tu. Okey, sehingga kan ada satu tu pernah saya sendiri pernah berjumpa satu sebenarnya profesor bersama dia. Ia mengatakan seorang atunya, orang alinya penyakit dia memang sudah tahu tu ah. Tapi orang ani ada punya yang tadi ada gambarannya banyak. Sampai itu pun ia boleh mendetek bah. Orang itu memang ada ia punya bah. Yang tadi karin ke apa macam itulah. Dua ni ya ninya. Kalau dapat ada orang membuangnya lagi lebih baiklahnya. Tapi daripada tu, daripada mata yang dia tu bah. Jadi kenapa yang tu ia boleh tahu? Sebab macam contohnya yang kena penyakit itu masa saya berjumpa tu ada orang tu, ia nak beritahu apa penyakitnya. Kita ada sakit di belakang banyak sininya. Memang dia akuinya sakit tu aunya lurusnya. Memang ia ada penyakit pernah gugurnya dulu. Dia ada sakit di sini. Tapi biasanya untuk yang khidmat macam ini mahal lah. Pasal masa tu pun pernah ada satu pesakitnya tunya ia indah beranak. Okay. Jadi ia akan mau tahu apa puncanya dan ia konsultasilah sama tu. Tapi bayarnya pun 1,000 lebih untuk bayar konsultasinya tu sama ibunya tu. Okey. Kemudian kami masuk lagi. Maka jika tiada dapat, maksudnya indah dapat terlihat muanya semua tangannya ni bah. Okay. Maka disuruh akan perempuan yang kepercayaan. Kalau sekali indah dapat melihatnya mua sama ni, mua sama tangan indah dapat dilihat, berbungkus tu semua sekali misalnya, ataupun ia kalau kamu melihatnya, waktu zaman ni sajanya, mana aku dapat tu aku kerajanya, aku belajarnya misalnya. Jadi maknanya ia terpaksa menyuruh seorang perempuan, untuk menilik, untuk melihat perempuan ininya, okey, akan dia dan mengkhabarkan dia seperti yang dilihatnya. Jadi bila dia melihat yang bini-bini ini, sebab bini ia boleh melihat, mua bini-bini itu macam mana? Sebab kalau dari segi aurat pun bini-bini semua bini ia lebih terbukalah daripada kita ni. Kalau sekiranya perempuan Muslim semua Muslim, ia boleh melihat antara selain daripada pusat dan lutut. Okey, sesama perempuan. Itu nanti kita tadi masuk dalam mana ni ada di sini juga dikatakan. Okey. Jadi ia hendaklah menyuruh perempuan yang memang dipercayailah. Okey, untuk melihat itu. Biasanya kalau dalam mana ni memang hadisnya apa namanya ini melihat muka dan juga tangan tu Tapi dalam bab melihat itu untuk lelaki-lelaki yang akan melihat, tapi kalau untuk wanita lain yang akan melihat itu ada lagi ia punya huraiannya. Okey. Jadi ini pun sebenarnya salah satu cara yang dianjurkan oleh Ustaz Azhar Idrus lah. Ia pernah menganjurkannya macam mana pasal orangnya kan mau tahu, maksudnya macam mana boleh supaya orang itu boleh maksudnya berpoligami tapi bininya tidak marahnya. Kalau saya tidak salah lah ia yang Jadi ia menyarankannya supaya ia berkawan dengan bini-bini yang akan dinikahinya tu.
Jadi bila sudah diselidiki, ya selidikinya, ia tahu yang ini perangainya bagus, ia punya ini bagaimana sifatnya. Akhirnya kalau akan dijadikan sebagai bini yang berdua, ia lagi marah. Nah, ia lagi marah. Itu antara tekniknya lah, Allah alam. Tapi antara teknik lainnya, perang nuklir 6 bulan kali dulu aja. Petuanya perang nuklir 6 bulan dulunya. 6 bulan kemudiannya baru perang apa senapang apakah. Setelah itunya baru tak ada lagi segitunya. Reda sedikit. Oke. Kemudian adalah yang demikian itu kemudian daripada, maksudnya selepas daripada citanya akan berkahwin akan perempuan itu. Maksudnya yang cara ia menyuruh orang lain untuk melihat apa itunya, itu hendaklah dibuat setelah ia bercita-cita untuk berkahwin akan perempuan itunya, dan itu sebelum ia meminang. Perkara itu dilakukannya sebelum ia meminang. Dan lagi sunat bahawa adalah perempuan yang tiada ada anaknya yang lain daripadanya. Apa lagi ni? Apa maksudnya ni? Ada bisita yang boleh faham? Kali bisita boleh menjelaskan. Sunat bahawa adalah perempuan yang tiada ada anaknya yang lain daripadanya. Apa maksudnya? Dia beranak. Okey. Maksudnya sini ni adalah jangan kahwin dengan perempuannya yang sunat bahawa perempuan itu yang tiada ada anaknya yang lain daripadanya, bah. Okey, maksudnya bini-bini ini pernah kahwin. Okey, janda. Tapi jangan yang ada anak yang membawa anak yang lakinya, bah. Misalnya lakinya itu meninggal, okey. Jadi anak lakinya itu ada anak sudah sama bini-bini lain. Jadi artinya anaknya itu akan bersama-sama dengan mama tirinya dia tu. Jadi di sini ininya sunat, bukan peranda boleh. Sunatlah kalau boleh, artinya bini-bini ini jangan sampai ia ada anak lain daripada yang ia punya. Kalau anaknya sendiri, itu tidak masalah. Tapi kalau sekiranya anak orang lain yang dibawanya, itu yang ditakuti. Sebanyak juga antara kes-kes yang macam ini, akhirnya ia berlaku penderaan kepada anak itu, bah. Kalau ini sudah besar barangkali tidak masalah. Kalau ini masih damit 4-5 tahun, itu yang menjadi itu. Karena kesianlah. Jangan katakan yang tidak ada pertalian darah. Yang ada pertalian darah ini pun sanggup mendera ia punya macam baru-baru ini berlaku anak bila tu minggu lepas kali 2 minggu lepas kali. Bila anak itu 5 tahun umurnya, ia keluar ke di luar tingkap atau bahaya kan ada itu apa namanya itu? Bukan balkon ni. Ada macam labis sikit bah di bawah tingkap di bawah tabuk atau ada macam labis sikit bah. Jadi ia akan terajun. Ia akan terajun. Kebetulan masa itu ada orang nampak. Jadi diselamatkanlah anak itu. Okey, rupanya anak itu ia indah sanggup laginya sebab karena darah. Bukan pelang mama bapaknya, tapi saudara kepada mamanya itu. Mamanya itu orang Sabah kali ya. Sabah ke Sarawak. Orang Borneo lah. Jadi baru kena anukan tu. Rupanya ia tu tinggal bersama saudara bapaknya ni, tapi ia kena darah. Kesian masih damit. Kalau badannya memang habislah semua sekali ia punya tu. Tu ada orang bakat-bakatnya. Okey. Kemudian lagi dan ada ia elok rupanya dengan sekira-kira tabiatnya. Maksudnya elok rupanya ini dengan cara natural lah. Bukan yang macam yang tadi tempek sana, tempek sini, begam sana, begam sini supaya macam yang kita lihat dalam Facebook itulah. Maknanya itu yang terjadi perceraian itu. Sebabnya bila sudah dia tu kerapatan kan. Tapi ada satu tu
bisa pulang juga masih rupanya. Dalam ada satu berita tu sebenarnya masih pulang lagi bisa, tapi barangkali ia melihat tu macam lain. So, kalaunya biasa tu ia macam banu sini bercalak matanya tu kan. Banu apa? Kemudian ada beli mata palsu. Jadi kalau sekiranya masanya anu tu tambili, tu yang dia nampak mungkin baginya macam lain lah kali ya. Sebab tu dia diceraikannya. Okey. Kemudian dan jangan ada ia putih pucat, yakni apa tu? Putih pucat yakni balau. Balau ini maksudnya kalau kita ni apa namanya ni? Yang tumpuk-tumpuk putih ni bah. Ada kulitnya tu ada putih-putih. Panau. Jenis penyakit bah. Sopak. Sopak habis itu tahu kan? Ia sebagian kulit itu putih. Putih itu putih melapak bah. Tapi tidak semua bertumpuk-tumpuk bah. Jadi itu yang anunya. Kalau boleh janganlah. Kalau sesama diorang itu tidak ada masalah. Kalau ia pun dah merasa macam terganggu dengan itu tidak ada masalah lah. Okey. Kalau sekiranya ia terganggu, janganlah. Sebetulnya kalau boleh jangan yang ada penyakit itu tu. Kemudian jangan juga yang sangat tinggi dan juga sangat rendah. Payah je tu kalau terlampau tinggi, melangoi juga kali. Laki tinggi kali, kalau ni sedikit ni orang dah jawab apa? Kalau orang tua apa kan ya? Kalau bini tinggi daripada laki apa kan? Murah rezeki kah? Ini orang tua bah. Adalah yang punya nanti tu Okey. Kemudian jangan juga sangat rendah. Kemudian lagi dan makruh berkahwin akan perempuan yang sangat apa ni? Macam mana cara baca tu? Sangat para alif sin nya. Parasnya ke perasa? Sensitif bah, sensitif. Bukan? Yang sangat sensitif. Enggak. Yang sangat cantik rupa parasnya. Okey. Sebab kenapa? Biasanya orang yang cantik ini, yang sangat cantik lah, ia biasanya akan merasa bongkak. Ia akan merasa selalunya ia sombong lah. Maksudnya aku lawannya. Mungkin yang lain ni biasa-biasa saja. Jadi itu sebabnya. Sebab ditakuti ada perasaan itu bah. Jadinya makruhnya kalau berkahwin dengan yang sangat elok rupa parasnya ni ya. Selain daripada ia ni, ia selalu angkuh ambung dengan kecantikannya. Biasanya ia akan menarik perhatian lelaki-lelaki yang bukan yang baik, yang jahat. Selalunya semua itu kan. Itu sebabnya macam kalau sekiranya ada yang lawa tu macam-macam tu ia punya kalau macam dalam Facebook melihat yang lawa tu ada saja tu ia punya komen-komen lelaki-lelaki yang nakal-nakal itulah. Okey. Jadi itu sebabnya dimakruhkan itu. Hanya alhamdulillah masa ni kita ni pakai masnya, COVID itu ada juga hikmahnya lah. Jadi kalau kamu lihat, terpaksa kirimkan orang lain lah, bini-bini lain tu untuk melihat. Kalau kan mau tahu. Okey. Kemudian lagi, dan jangan ada perempuan yang ditalak lagi gemar ia akan suaminya. Ia ini sudah pernah dicerai oleh lakinya, tetapi masih lagi ia sayangkan lakinya tu bah. Walaupun habis sudah iddahnya, tapi ia masih lagi macam mana kan lakinya tu. Jadi sebaiknya janganlah. Sebab ditakuti akan berlaku hal-hal yang tidak diinginilah. Yang pastinya mungkin akan berlaku cemburu dan sebagainya. Itu yang palingan itu. Jadi sebaiknya jangan tu kalau dapatlah. Dan ada ia yang sedikit isi kahwinnya. Okey. Isi kahwinnya ni maksudnya
mahar ataupun mas kawin. Sebab Nabi memberitahunya, a'zamun nisa barakatan aisarahunna sadaqan. Maksudnya, sebesar-besar keberkatan bagi seorang wanita ininya adalah apabila maharnya itu adalah mahar yang paling mudah lah, paling sedikit. Jadi jangan jadi macam cerita Pramdia itulahnya. Ini semua bapak kau yang punya anunya. Oh lihatnya anak sudah berapa banyak ramainya. Sampai sekarang ini pun belum bagi habis hutang ini banyak. Jadi itu yang perlu memang yang Pramdia itu ada ia punya sebenarnya. Sebenarnya kita ini pun memang ambil dalam agama pun memang macam itu. Sebab itu diberitahu yang paling baik adalah yang murah ia punya belanja. Kalau kadang-kadang tadi sekarang ini bukan pulang, ada kadang-kadang yang macam menjual anak itu istilahnya macam menjual anak. Sebabnya yang meletakkan harga itu misalnya sampai 80.000, 100.000 misalnya. So jadi janganlah, soalnya kita ini ditakuti cuma itulah kesnya. Kalau yang dia terbayar ia punya anak itu lagi menjadi masalah. Sebaiknya ikut ketani lah. Jadi mahar ketani di Brunei kebiasaannya sebanyak 300 biasanya 300 ringgit. Kalau boleh jangan utang lah. Lepas sana itu tunai lah. Tunaikan. Kemudian dan jikalau berlawanan segala sifat yang tersebut itu, kan tadi ada sebut tahu kan tahu mana-mana yang sunat untuk dianukan, untuk dicari sifat-sifatnya. Jadinya kalau sekiranya berlawanan sifat-sifat yang tersebut itu, maka dahulukan yang mempunyai agama. Maknanya kalau yang tadi itu ada menyebutkan tentang yang beranak dia, kemudian yang misalnya yang bisa itu rupanya, kemudian apa lagi itu yang anak orang saleh, kemudian jangan terlampau tingginya, yang sedang. Jadi kalau sekiranya bertentangan yang semua itunya antara satu dengan yang lain, maka hendaklah dahulukan yang mempunyai agama. Kemudian setelah ada agamanya yang mempunyai akal. Maknanya ia ini jenisnya yang pintar lah. Kemudian maka yang baik perangainya. Setelah itu kalau sudah adanya agama, kemudian akalnya pun bagus, kemudian ada lagi baik perangainya, pilih yang itu. Kemudian maka yang peranak, maksudnya yang memang banyak anaknya, yang banyak anak. Kemudian yang baik bangsanya, yang dibangsakan kepada para orang saleh ataupun yang alim-alim. Kemudian yang bikir, yang dara. Kemudian yang elok rupanya, yang las baruta yang elok rupa parasnya itu. Kemudian dan sunat diamat-amati akan segala sifat ini. Dan demikian lagi sunat bagi wali perempuan itu memeliharakan segala perkara-perkara aninya bagi laki-laki yang hendak berkahwin dengan anaknya. Jadi yang tidak itu bukan hanya untuk perempuan saja tu, maksudnya untuk lelaki mencari perempuan. Perempuan yang akan mencari lelaki pun sama juanya tu. Ia mesti mencari yang ada agamanya. Kemudian apa lagi? Selain dari beragamanya, yang punya akal, kemudian baik perangainya. Itulah yang disebutkan tadi itu. Itu juga yang sepatutnya dicari untuk menantu lelaki itu. Ataupun bini-bini itu sendiri yang memilih bakal suaminya itu. Mengikut kriteria-kriteria itulah. Kemudian dan jangan dikahwinkan anaknya akan laki-laki yang jahat rupanya. Bida beniang maunya ini bida jadi sebaik-baiknya lah kalau memang ia sudah hanya orang agama yang dadak, mua sama dia juga down dia juga lagi. Jadi sebaik-baiknya janganlah elakkan daripada yang rupanya tu indah bisai. Dan juga jahat perangainya. Ini memanglah kalau sekiranya ia ni kaki mabuk kah, kaki minum brandy kah apakah, so jangan dianukan.
Jangan dikahwinkan. Okey. Bagi laki-laki atau laki-laki yang ada ia agamanya itu dhaifnya. Ataupun laki-laki yang ia punya agamanya itunya lemah. Inda berapa banyak tadi? Inda berapa bau agama lah. Kalau ia memang okey, kalau memang sifatnya tu akhlaknya memang yang tadi bagus, dapat dapat diajarkan dan sebagainya. Tapi kalau sekiranya ia punya nampak yang tadi orang yang beragama ni lain dia punya caranya, okey. Jadi bermakna sebaik-baiknya jangan dululah cari lagi yang lebih baik tu. Ataupun ada ia laki-laki yang tiada kuasa mendirikan haknya. Maksudnya laki-laki itu yang memang ia tidak akan mendirikan haknya, ia tidak akan membuat tanggungjawabnya, tidak akan melaksanakan tanggungjawabnya terhadap istrinya ataupun ia sebagai seorang suami tu. Jadi jangan dikawinkan juga dengan laki-laki ininya, ataupun tiada kufunya, ataupun yang indah kufu. Indah kufu ini maksudnya yang indah setaraf. Taraf ini pun sebenarnya ada juga dalam Islam, memang ada. Okey, misalnya tukang sapu dengan guru misalnya, indah setaraf tu. Tapi ada ada ia punya syarat-syaratnya lagi lah. Okey, sehingga ia boleh, kalau ia akan kahwin juga, mesti ada syarat tertentu juga. Kalau syarat itu lepas, anda ada masalah lah. Tapi macam kata ni, jarang pulang yang berlaku sebenarnya ya. Yang tadi ia atas dasar suka sama suka saja biasanya. Cuma dalam mana tu memang ada pulang sebenarnya tu untuk menilai sama ada ia taraf jani sesuai ataupun tidak. Kemudian dan terlebih sangat. Ini lagi jangan dikawinkannya. Okey. Jika ada ia zalim. Jika sekiranya lelaki itu adalah seorang yang zalim ataupun fasik atau yang meminum khamar. Okey, pemabuk lah ni kaki mabuk ataupun bid'ah. Okey. Atau ada ia laki-laki yang usahanya yang haram. Sebab ia ni menjual misalnya menjual dadah kah atau membuat kelab malam kah, pemilik kepada kelab malam itu dan sebagainya tu. Jadi maknanya itu dihindarkan. Okey. Maka adalah segala perkara itu makruh. Tapinya walaupun anak itu dihindarkan, sekiranya pun dianukannya dikawinkan juga, hukumnya adalah makruh tu. Hukumnya adalah makruh. Sebab macam kita lihat pun kadang-kadang ada memang sebagian itu macam samsing kan. Samsing maksudnya muda tu memang samsingnya. Anda lagi ada samsingnya. Ibu yang murah ni banyak. Famous ninya, iya ninya. Tapi sudah berkahwin artinya pandai je berubahnya. Pandai je berubah. Soal ni ia punya adalah satu anak tu, ada beberapa orang yang saya kenal. Masanya anak tu memang yang tadi gauk bah. Dia dapat dapat salah sedikit. Yang tai kelahi lah. Okey. Tapi sudahnya kahwin, alhamdulillah Allah membagi hidayat. Dia lagi lebih bagus bah daripada orang yang macam yang dulunya macam yang tadi tonton ni. Daripada orang yang nampak usulnya bisai. Sudahnya kahwin itu ia lagi lebih baik bah, lebih bagus. Bahkan anak-anaknya kebanyakannya yang masuk tahfiz. Anak-anaknya tu ada yang sekolah Arab dan ada yang masuk tahfiz. Bagus dia punya ia punya pun orang tawaduk apa banyak pun selalu awal. Itu antara ia punya Jadi maknanya kalau sekiranya memang Allah dah memberi hidayat, jadi untuk berkahwin dengan itu misalnya pada asalnya sepatutnya ia makruh, tapi kita ni dah tahu hidayat Allah Taala tu bila yang akan dibaginya. Jadi sekiranya itu yang akan dibagi, alhamdulillah. Okey, kemudian mana lagi tadi? Okey. Tetapinya haram jika diketahui laki-laki yang liwat. Laki-laki yang liwat. Artinya kalau diketahui perangainya ini, tidak pandai lain ninya, meliwat teganya kerjanya ninya.
So maknanya kalau sekiranya diketahui laki-laki itu memang ia meliwat, haram untuk dinikahkan. Meliwat ini bukan saja semestinya sama laki-laki, ia sama bini-bini pun sama juga. Haram hukumnya. Okey. Jangan saja namanya tu liwat lah. Kalau liwat itu, ada susah beritahu kali ya. Anu yang membanci dia, ada cerita membanci di mana ni? Di pedalaman bah. Cerita pelangannya tu. Bila orang banci datang ke sananya, bancinya, kami ininya daripada banci, akan menganulinya, akan banci habis kitanya, akan untuk data negara, penduduk negara. Jadi kami ini bertanya, nama kita siapa? Liwat banyak nama kuaninya. Orang pedalaman kan? Tidak apa bacinya. Kita beritahu saja banyak. Beritahu saja. Dapat kami tulis tu nya. Ia terliwat nama kuaninya. Awalnya bacanya kami tahunya. Banyak lagi nama orang lain liwat banyak. Tetap dia dapat kami anunya. Okey. Ini kawanin dah pahamnya. Liwat nama kuaninya. Masih jom majal kan? Akhirnya dianukannya lah. Nama kuaninya liwat hati sudah nama aku banyak. Rupanya memang liwat atu namanya bah. Bukannya liwat payah menuliskan, menyebutkan ke apa, bukan. Tapi memang liwat atu itu sudah namanya. Okey. Itah disebabkan oleh kita ni punya main setting macam nama tu mungkin lain-lain kan di pedalaman kan. Rupanya memang lain pelang jawaban tu Jarang pelang pernah meliwatannya. Suatu punya cerita itulah. Okey. Jadi kalau sekiranya peliwat ini tadi, kita ketahui sudah bahawa ia ini adalah seorang peliwat, jadi maknanya untuk tadi mengahwinkan anak kita ini dengan ke dia adalah hukumnya haram. Okey, jatuh kepada haram. Kemudian faedahnya, apabila apa tu? Menyahaja. Maksudnya apa tu? Apabila menyahajakan. Sebenarnya apa yang ketinggalan tu? Huruf apa yang ketinggalan? Huruf? Ingat? Masa mula-mula saya anukan. Huruf? Nga. Huruf nga tu yang ketinggalan. Sebenarnya sebutannya adalah menyengaja. Menyengaja. Ia tak sahaja tu, sengaja tu. Sahaja aku sembahyang tu. Ini ia punya ini, menyengaja. Nganya tinggal. Okey. Jadi apabila menyengajanya seorang akan berkahwin akan satu perempuan, lagi diharapkannya akan kabulnya. Okey. Jadi sunat ia menilik kepada perempuan itunya dahulu daripada pinang. Jadi kalau sekiranya seseorang ini memang ia akan mau benar-benar akan berkahwin sama satu perempuan itunya, dan ia pun mengharapkan supaya bini-bini ini dapat menerima. Jadi sunatlah ia melihat kepada perempuan itu sebelum lagi ia meminang. Walaupun dan jikalau tiada diizinkan sekalipun, walaupun bini-bini itu ndak ku ridahnya, ndak ku anu tunya, ndak ku halalkan tunya. Sampai macam tu, ndak ku izin tunya. Jadi walaupun bini-bini itu indak izin, yang ia dipandang oleh lelaki itu, okey. Tetapi memadalah dengan izin syara. Dalam hal ini bukannya ia yang membagi izin. Kalau yang bagi izin itu lebih baik. Tetapi ketika itu syara ada membagi keizinan untuk melihat. Jadi keizinan syara itulah yang dipakai untuk melihat bini-bini itu. Memadai. Dia perlu ia minta izin ke bilatnya, mau kita ni minta izin ke bilatnya, dia payah. Maknanya ia boleh melihat bini-bini itu. Okey. Dan harus berulang-ulang menilik itu. Kalau anda puas hati sekali, 2 kali. Anda puas hati 2 kali, 3 kali. Okey. Jadi berapa kali lah boleh itunya. Dan jangan ditilikkan melainkan muka dan 2 tangannya juga. Dia boleh dilihatnya melain daripada muka dan juga tangan. Jadi
Ini yang biasa kita dipakai lah. Cuma sebenarnya ada beberapa pendapat ulama, tentang melihat bini-binian ya. Antaranya yang ini adalah yang biasa dilihat kalau bini-binian itu bekerja, bah. Kalau kita ini melihat orang lain lah. Kalau kita ini sendiri lelaki yang melihat bini-binian itu, atau memang dia dapat. Tapi kalau kita ini mengantar bini-bini misalnya untuk melihat, ia boleh melihatnya kawasan kepala, kawasan kepala. Maksudnya kepalanya ini boleh ia sama-sama melihat. Kemudian tangannya nih, tangan sampai ke siku. Okey. Adalah selain daripada laki-laki yang melihat bini-bini itu. Kalau bini-bini sama bini-bini itu, kalau bini-bini sama bini itu lain lagi lah. Maknanya kalau lelaki itu sendiri, bah. Ketika ini ada ulama lain yang membolehkan melihat di kawasan itu, termasuk yang bahasanya yang tempat yang kebiasaan bini-bini ini bekerja, bah. Kalau bekerja kan selalunya bini mengsing-mengsing kan, mengsing baju. So mana dibukanya apa. Jadi ada sebagiannya yang menukan, tapi yang dipakai tetap anilah. Dan ada yang sebagiannya menyuruhnya supaya kalau bini-bini diantarnya cium dia punya aninya. Ini bagian aninya, bagian tengkuk belakang ini. Sebabnya di sana kita akan tahu yang ini jenisnya yang berbau ke indah. Pembersih kan ada pembersih. Di sana ia punya itu. Jadi ada macam lagi selain daripada itu, kalau mengikut pendapat mazhab zahiri ya, mazhab zahiri, ia membolehkan semua tu, walaupun bini-bini itu tanpa yang telanjang. Kalau mazhab zahiri membolehkan, tapi dengan syarat tujuannya untuk kawin. Jangan bini-bini itu secara benar-benar. Tapi kalau kata ni yang tadi pegang, indahlah, indah. Okey. Jadi itu antara ia punya yang dilihat adalah muka dan juga tangannya tu dan itu adalah tanpa berhias, tanpa berhias. Kemudian dan haram menilik laki-laki yang baligh jikalau khasi sekalipun kepada perempuan yang merdeka lagi besar. Okey. Kalau sekiranya tanpa ada apa-apanya, hukum biasa, kalau sekiranya laki-laki melihat kepada bini-bininya, yang baligh, bini-bini itu, walaupunnya laki-laki ini telah khasi. Khasi ini apa? Selalu kita ni tu, kalau macam kucing selalu katanya dikasihnya, kasih. Tahu habis kita kasih? Dikasih, bah. Ada sebagian itu supaya jangan beranak laginya. Tapi yang dimaksudkan dikasih sini ini adalah yang dipotong atau terpotong 2 bijinya, biji zakarnya. Kalau sekiranya pedangnya masih ada, tapi bijinya yang terpotong, memang ia tidak akan menghasilkan zuriat tu. Tapi dalam keadaan ini, walaupun, walaupun sekiranya laki-laki ini yang terpotong bijinya ininya, ia melihat kepada perempuan yang merdeka lagi baligh, haram hukumnya. Sekira-kira sampai keinginan laki-laki yang sejahtera perangainya. Maknanya bila melihat kepada bini-bini itu, bini-bini ini yang memang sudahnya kita ni, pasar sudahlah yang kita ni. So maknanya kalau untuk biasa laki-laki, ia akan menaikkan syahwatnya. Maka hukumnya adalah haram. Lagi helat ini maksudnya bini-bini itu adalah merupakan orang asing. Sama ada ia takut akan berlaku fitnah ataupun indah. Hukumnya melihat bini-bini itu tanpa ada sebab, adalah haram tu. Haram hukumnya. Sama ada ia takut akan fitnahnya ataupun indah. Tetapi tiada haram melihat pada cermin. Ia tidak melihat direct. Yang cermin. Di sini melihatnya. Oh, siapa tu anunya. So maknanya melihat dalam cermin itu tidak haram. Termasuklah di dalam TV, ataupun surat khabar itu. Maka tu tidak ada apa-apa. Kemudian, itu punya jika tiada takut akan berlaku fitnah. Ini sambung. Jadi,
Artinya tidak haram kalau sekiranya ia melihat pada cermin jika tiada takut fitnah. Demikian lagi tiada haram mendengar suaranya. Suara perempuan artinya indah haram. Okay. Tetapi makruh jua jika tiada takut fitnah. Ya indah anunya, indah haram tetapi makruh hukumnya jika sekiranya ia indah takut akan fitnah. Bermakna kalau sekiranya ia yakin akan berlaku fitnah dengan mendengar suara apa tu, maka haram tu hukumnya tu. Dan tiap-tiap yang haram memandang berhubungnya, haram pula memandang tatkala bercerai. Okey. Kalau sekiranya masanya berhubungan dia, haram memandang banyak. Masanya bercerai, tetap juga hukum haram itu di bawahnya. Seperti kuku perempuan ataupun rambutnya. Jadi kalau ikut yang di sini ini, hati-hatilah. Di rumah banyak kan rambut guguran kan. Kalau ada tetamu datang, apalagi time hari raya, dielakkan tu. Saputi awal-awal. Sebab sini sudah beritahunya. Mana yang kalaunya masa berhubung atunya, dilihat haram, time-nya bercerai itu pun tercabut, tetap hukum haram itu di bawahnya. Jadi, saputi ia punya itu. Jangan dibiar-biarkan. Okey. Sama juga macam, di sini ada begitunya, bulu, ari-ari, laki-laki. Okey. Yang terpotong itu bulunya bekasnya bercukur ke, bercabut ke dan sebagainya. Masanya bahan itu haram untuk dilihatnya. Jadi kalau sekiranya bercerai, tetap juga ya haram untuk dilihat. Okey. Dan demikian lagi tiap-tiap haram melihat itu, haram pula menyentuh akan dia. Okey. Kalau sudah yang beritahunya di sana tu haram untuk melihatnya, maka menyentuh haraman, menyentuh yang diharamkan melihat itu pun sama juga. Okey. Maknanya melihat pun sudah haram, menyentuh apatah lagi tiada haram. Sama ada berhubung ataupun bercerai. Rambut itu yang terputuslah misalnya, yang tercabut melihat itu sudah haram kan? Jadi kalau lagi itu, banyak rambut sini nih diambilnya. Disentuhnya kan? Untuk dibuangnya lah kununnya. Bermakna haram juga. Haram jawabannya. Okey, menyentuh itu adalah haram sama ada ia berhubung ataupun bercerai. Apatah lagi ia berhubung itulah, bercerai pun sudah haram. Apalagi ia berhubung. Kerananya terlebih sangat daripada memandang pada membawa pada keinginan. Sebabnya memegang atunya atau menyentuh itu terlebih lagi akan membawa yang tadi lebih baratlah, okey, daripada memandang yang membawa kepada keinginan. Maknanya kalau yang melihat itu pun sudah ia ada keinginan, apatah lagi ia memegang. Okey. Suatu sebabnya ia haram hukumnya. Okey. Kemudian lagi dan demikian lagi haram memandang laki-laki akan mahramnya. Okey. Perempuan, yang perempuan tu haram laki-laki memandang akan mahramnya antara pusat dan juga lutut. Selain daripada itunya harus barang yang lainnya. Tetapi ulama mengatakan ni jangan sampai ia membawa kepada sama ada fitnah ataupun membawa kepada kenaikan nafsu syahwat. Walaupun adik-beradik, sekiranya ia mengatakannya bahwa ini mungkin akan membawa kepada misalnya naiknya syahwat atau nafsu, maka tidak dibolehkan juga untuk melihat ataupun membuka. Okey. Kemudian bermula yang asah, bermula yang sahihnya asahnya, sahih perempuan itu adalah seperti perempuan yang merdeka juga. Jadi walaupun ia seorang hamba, ia dari segi auratnya dan sebagainya sama juga macam perempuan yang merdeka je tu. Dan harus memandang kepada laki-laki
harus memandang kepada kanak-kanak perempuan yang belum lagi sampai had syahwat, melainkan farasnya. Ini maknanya anak-anak damit lah. Okey, yang berumur berapa tahun. Kalau melihat pun dah ada anulah, dah ada nyurang, dah naik nafsu dan sebagainya. Tetapi farasnya itu tetap tidak boleh untuk dilihat tuh. Dan demikian lagi harus memandang sahaya laki-laki kepada penghulunya yang perempuan. Maknanya kalau sekiranya majikannya itu perempuan, okay, jadi hambanya ini adalah lelaki. Kalau sekiranya saya laki-laki ini tadi memandang kepada penghulunya ataupun majikannya perempuan ini, hukumnya adalah sama seperti memandang laki-laki kepada mahramnya. Jadi maknanya ia boleh melihatlah yang selain daripada pusat dan antara pusat dan lutut itu bagi hamba. Okey. Tapi sekarang ini dah lagi ada tu Okey. Kemudian dan demikian lagi memandang orang yang mamsuh. Apa mamsuh ni? Orang yang mamsuh ni yakni yang sudah hilang zakarnya dan 2 bijinya kepada perempuan yang helat. Jadi kalau yang mamsuh ni maksudnya, kalau macam tadi yang dikasih bijinya sehingga ada tu terpotong Yang mamsuh ni adalah yang karus habis. Tidak lagi ada. Pedangnya pun dah lagi ada, bijinya, buahnya pun dah lagi ada. Licin. Okey. Jadi untuk ani hukumnya pun ada khas. Kalau macam kita ni sekarang ni, dia pulang kata ni jarang ada, tapi sebenarnya yang ni dulu memang banyak berlaku. Okey, banyak berlaku. Di Arab pun ada, di Eropah pun ada. Asalnya hukuman lah kepada ni. Tapi kalau di Cina pun sama juga. Cuma di Cina, kalau mengikut dia punya sejarahnya, apa dia ini? Siapa yang ada di istana raja, ia banyak gundik kan. Maharaja Cina ni banyak gundiknya, Pak. Jadi siapa saja laki-laki yang ada di sana tu, tidak boleh batah-batah tu di istana tu, takut mengacau gundik-gundiknya apalah. Okey. Jadi kalaunya malam memang suruhnya balik. Walaupun ia punya adik-beradik. Okey. Kecuali ada orang tertentu saja yang boleh. Iaitu sida-sida. Sida-sida habis kita tahu. Kalau dalam cerita Cina yang Maharaja apa tu, ada macam usul macam jadi bini dia usulnya. Sida-sida tu Sida-sida ni macam asalnya orang macam orang gaji pelangannya lebih kurang lah. Dan ia boleh bercampur sama gundik-gundik itu tu. Kenapa? Sebabnya sida-sida ni syarat untuk menjadi sida-sida ni ia mesti memotong ia punya zakar dan juga bijinya tu. Hilang tu ya. Habis. Itu sebabnya ia dibenarkan untuk berada di istana tu. Sebabnya ia dari gada akan mengacau ni. Mana ikan dikacaunya dari gada alatnya. Okey. Jadi hati punya. Kalau lagi dulu cara ia punya tu, cara bukan moden ia mula-mula cara yang ni biji itu kan anunya dulu tu diikatnya, Pak. Okey. Biji zakar itu diikatnya supaya darah itu indah mengalir. Berkumpul tanah tu di sana tu. Okey. Sehingga anak itu akan merosakkan fungsi alat itu sendiri. Alat dan biji itu, Pak. Beberapa hari itu. Setelah itu baru tadi dipotong. Masa ia memotong atau selepas memotong, ia akan membagi abu tu supaya menganukan daripada pendarahan itu. Kemudian akan ditancap bulu angsa. Bulu angsa arah tempat pundi kencingnya tu. Ia sudah potong habis kan? Dia anukan di sana tu, dicucukkan. Kalau sekiranya selepas beberapa hari, okey, dibuka tu ia punya tu. Sekiranya ia boleh berkamih secara normal, selamat tentu ya. Tapi kalau yang ia tidak dapat berkamih, kebiasaannya ia akan membawa cacat dan akhirnya akan membawa kepada kematian.
Sebab aing kami hendak keluar bah. Jadi racun daripada itu akan menyebabkan kematian. Itu cara dulu lah, kejam ya, kejam sebenarnya punya itu. Tapi memang itu ya yang berlaku tu. Jadi bagi siapa yang itu akan bekerja menjadi sida-sida lagi dulu tu, cuma itu tah caranya tu. Banyak. Sehingga pada satu dinasti itu, dinasti Ming, 70.000 bah sida-sida tu yang ada masa itu. Okay. Dan berkurangan pada tahun 1912-nya sekitar 400 lebih lah, 450 orang. Yang lain itu habis sudah ia punya no. Jadi itu ia punya no. Jadi bagi untuk orang yang laki-laki yang terputung habis semua sekalian ini tadi, maka hukumnya adalah memandang ia, kalau yang memandang wanitanya seperti memandang laki-laki yang mahram itu akan perempuan yang mahramnya. Tapi sebagian orang mengatakannya bahwa bila sudah terputung artinya ia indah lagi ada macam kemahuan kemahuan seksnya lagi ada. Sebenarnya ia masih lagi ada tu. Cuma cara ia punya lain lah. Indah macam orang yang biasa tu, indah normal. Okey. Kemudian lagi dan kanak-kanak yang hampir baligh. Seperti hukum baligh. Maknanya kalau kanak-kanak yang baligh itu hukumnya pun sama seperti hukum yang baligh. So ia sudah hampir kepada baligh itu dalam melihat perempuan itu tadi. Dan harus memandang laki-laki sama laki-laki melainkan antara pusat dan lututnya. Okey. Melainkan muda belia yang elok rupanya. Maka haram memandang akan dia sama ada dengan syahwat ataupun tiada. Ada juga sebenarnya laki-laki yang dijadikan macam rupa bini-bini. Okey. Kalau habis kita melihat, yang famous ada seorang anak tu lelaki yang bernama Misha Muskino kan ya namanya, Misha Muskino. Kalau habis kita melihat, memang lawa. Macam bini-bini. Macam bini-bini. Sekali habis kita lihat pun macam bini-bini. Oh, alam ada kan dalam mana ya? Coba saya cek. Okey, ada sini. Ini tu boleh di on kan ya? Dapat di on ah? Cuba bisa kita lihat. Misha Muskino. Macam bini-bini. Macam bini-bini kan? Dia tu ni dikatakan lelaki yang paling cantik. Orang Rusia. Tapi menetap di China. Lama menetap di China. Kalau ia indah berambut, kalau macam berambut pendek, lagi sedikit lah. Tapi rambutnya macam panjang sedikit bah. Jadi bila dilihat, memang macam bini-bini. Okey. Namanya Misha Muskino. Ini lagi macam bini-bini juga. Macam bini-bini juga. Okey. Ini namanya adalah Abdul Salam Firdaus. Orang Malaysia. Ceritanya ia ni anak ia punya rupa macam ni lah, macam bini-bini. Rambutnya lagi panjang. Ia masa ni ia melihat bola bah, final kan, tahun 2018. Final Piala Suzuki kali. Jadi, masih akan masuk itu kan ada pemeriksaan polis. Kan, untuk masuk sebenarnya pemeriksaan polis bah. Jadi, masih masuk itu, ia nak kena suruh arah bagian laki-laki. Arah bagian bini-bini banyak. Tapi begitu aku ni laki-laki banyak. Laki-laki. Jadi polis pun dah percaya. Akhirnya terpaksa mengeluarkan maikat itu bah, IC-nya itu bah, untuk menunjukkan bahawa ia ini adalah seorang lelaki. Sebabnya kalau indah, kalau laki-laki kan
Diorang terpaksa mencek badan laki-laki itu kan. Polis itu terpaksa mencek Jadi paksa dia kan takut ada membawa senjata dan apa. Kalau orang bini-bini lah menganu tu. Tapi ya laki-laki yang lakukan orang bini-bini. Bini-bini mencek ke dia kan. Sebab tu ia terpaksa Jadi itu sebabnya. Tapi pernah pulang kena tegurkan dia ni. Mengapa tidak menyimpan menyimpan misai ataupun janggut. Tapi misainya sama janggutnya berapa halangannya banyak. Yang tumbuh tu, dia tujuh bisanya. Usulnya. Dia terpaksa ia. Nujulah. Ia punya tu. Jadi, ini adalah. Kalau macam, ini barangkali nampak lagi sikit lah ia punya Kalau macam yang di atas satu tadi, nampak kewanitaan ia punya tu. Jadi kalau ikut yang dalam hukum mandinya tadi, ia haramnya memandangkan dia sama ada dengan syahwatnya ataupun tiada. Kalau tidak ada sebablah. Kalau kawannya, itu tidak ada masalah lah tu. Okey. Kemudian lagi bermula memandang perempuan sama-sama perempuan, sesama perempuannya seperti memandang laki-laki sama laki-laki juga. Bermakna ia boleh memandang selain daripada yang ada di pusat antara pusat dan juga lutut. Okey. Dan haram perempuan kafir zimmi memandang kepada perempuan Islam yang lain daripada tuannya. Maknanya tidak boleh ia memandang kafir zimmi ini tadi. Kafir zimmi ini tahu Kafir zimmi ini artinya adalah orang kafir yang bermustautin di negara Islam. Ia terikat dengan mana-mana syarat yang dikenakan oleh negara Islam itu. Macam kata di sinilah Cina yang ada di sini. Ataupun bangsa-bangsa yang bukan Islam yang ada duduk di negara Brunei Darussalam. Okey. Termasuk Filipin dan sebagainya. Persoalannya, habis kita potong rambut di mana? Di salon. Salon siapa pekerjanya? Filipin. Filipin Muslim okeylah. Filipin yang bukan Islam macam mana tu? Yang ia melihat rambut itu tadi. Memotong lagi. Okey. Jadi sebenarnya kalau dalam manual ni memang ada beberapa pendapat ulama, termasuk di dalam mazhab Syafi'i sendiri ada beberapa ulama yang menukan yang membolehkan. Maksudnya sama macam kes tadi, ada satu ulama mengatakannya ia kafir zimmi ni ataupun orang kafir ni ia boleh melihatnya selain daripada muka sama tapak tangan itu saja. Okey. Itu ia punya pendapat yang pertama. Pendapat kedua, ia boleh melihatnya mana yang zahir ketika bekerja. Ia terzahir ketika bekerja ni yang termasuk kepala ni. So kepala ada rambut kan. So rambut itunya dibolehkan. Termasuklah tangan ninya sampai ke siku, kemudian batisnya yang di bawah ni. Itu memang boleh dilihat. Jadi kalau kita ni kan bolehlah kita ni meraihkan pendapat yang mengatakan yang zahir itu tadi maksudnya yang boleh tem kerja itulah. Sebab kita ni pun sekarang ni bukan lagi zaman dulu. Kalau zaman dulu yang tadi tu lebih yang tadi lebih terkawal lah, tertutup lah. Kalau macam sekarang ni mana kita ni kan itu sudah zaman itu sudah berubah. Jadi maknanya kita ni pun terpaksa mengikut mana pandangan yang bersesuaian itulah. Okey. Tapi kalau sekiranya ada yang Islam itu, agalah yang arah Islam itu, jangan yang arah yang bukan Islam itu. Okey. Kemudian lagi di sini dan harus memandang perempuan kepada laki-laki yang mahramnya yang lain daripada antara pusat dan lututnya, dan harus memandang dan bersentuh. Lurus kata tadi. Okey. Dan haram perempuan kafir zimmi memandang kepada perempuan yang Islam yang lain daripada tuannya. Maknanya kalau sekiranya orang kafir zimmi ini adalah hamba dan tuannya itu adalah perempuan Islam, ini macam yang tadi, kes tadi, dia boleh melihat selain daripada pusat dan juga lutut.
Dan memandang perempuan kepada laki-laki yang helat itu, helat ini maksudnya yang asing ya. Artinya perempuan memandang kepada laki-laki yang asing, artinya sama seperti mana memandang laki-laki akan perempuan. Maknanya ia cuma muka dan juga tangannya tu ah. Dan harus memandang perempuan kepada laki-laki yang mahramnya yang lain daripada antara pusat dan lututnya. So sama. Bini-bini memandang mahramnya antara antara pusat dengan lutut itu yang dah boleh. Kemudian sebaliknya pun sama juga cuma tu ah. Okey. Kemudian dan harus memandang dan bersentuh kerana berbekam, berubat jika ada hadir mahramnya sertanya. Kalau sekiranya dalam untuk berubat, bolehlah. Okay, disentuh pun boleh juga. Tapi kalau macam kita lihat yang macam pengamal perubatan itu, kalaupun dia menyentuh itu, ia akan bersarung tangan tu kan. Biasanya kalau orang ubati macam Darul Syifa ke apa misalnya, memang dia akan bersarung tangan. Tapi kalau macam doktor apa tu, tetap je tu sama juga. Jadi maknanya memandang dan bersentuh, tapi di mana tempat yang sakit itu sajalah. Maknanya kalau sekiranya sakit di sini, tapi nya mesti kita buka baju semua sekalinya. Padahal boleh dia di sini lah misalnya lah. Itu dia dapatlah. Maknanya mana tempat yang perlu saja untuk disentuh ataupun dilihat. Sebabnya perkara ini pernah juga terjadi kepada Ummu Salamah. Okay. Ia meminta izin untuk berbekam dan bekam itu dilakukan oleh Abu Tibah. Okay. Jadi maknanya itu boleh kerana hajat. Okay, kerana hajat. Kalau macam macam di ada sebagian negara tu, ia sakit puan itu kebanyakannya yang ia punya pakar itu lelaki bah, bukan pulang bini-bini. Itu kadang-kadang sebagiannya kalau yang itu kan beranak ini salah. Pasalnya yang ini laki-laki. Mengapa tidak ada yang bini-bini ini bah? Itu yang menjadi ini. Tapi dalam keadaan cuma itu sekiranya sudah mana jauhlah anda dah kan. So pada ketika itu dibolehkan kerana hajat. Tapi jangan berlebihan. Okey. Kemudian lagi tapi dengan syaratnya mesti ada mahramnya tu mesti ada mahramnya ketika itu. Indah boleh indah ada. Dan ketiadaan perempuan yang mengetahui demikian itu. Kalau macam bekam itu lagi dulu ini yang membuat itu cuma laki-laki saja bah. Jadi terpaksa juga dibekam bini-bini itu tadi ya. Tapi sekarang ini alhamdulillah tukang bekam ini ada juga yang bini-bini sudah kan. Alhamdulillah. Jadi maknanya ketika itu indah lagi boleh kita ni lari kepada tukang bekam laki-laki. Sebab yang bini-bini itu sudah ada tu Okey. Kemudian lagi dan demikian lagi harus memandang kerana berjual beli. Kalau berjual beli dia melihat orang itu payah kan itu. Doktor ni melihat bah macam membeli orang apa saja membeli tudung kah, membeli apakah misalnya, entah pembeli beli itu payah kan? Maknanya kalau untuk berjual beli itu memang diharuskan tu Okey. Kemudian lagi dan naik saksi pun sama juga. Kalau sekiranya ada katanya perlu kepada saksi, okey. Saksi maknanya ketika itu boleh memandang rasa saksi itu. Dan belajar pun sama juga. Kalau belajarnya sama juga dengan syaratnya ketiadaan mahramnya yang tahu. Maknanya dibolehkan untuk berlihat-lihatan macam kita ni sekarang ini. Okey, kalau sekiranya indah ada mahramnya yang tahu untuk mengajar ke dia. Okey. Dan ketiadaan bersunyi pada suatu khalwat. Maksudnya dengan syarat yang lain juga, ia indah boleh dalam keadaannya tertutup. Ia saja bayangan itu. Yang lain indah. So itu indah dapat. Maknanya mesti dalam keadaan ia terbuka tu Dan harus bagi suami memandang akan sekalian badan istrinya.
Ini bagi yang suami istrinya. Kalau sekiranya suami istrinya, boleh untuk suami ini memandang akan sekalian badan istrinya, tetapi makruh ia memandang kepada faraj istrinya itu. Makruh saja, tapi bolehlah, cuma makruh. Dan di dalam farajnya itunya terlebih sangat. Tapi kalau melihat apa yang ada di dalam farajnya itunya lebih makruhnya. Jikalau ketika semasa melakukan jima sekalipun. Okey. So hukumnya adalah makruh tu. Dan demikian lagi memandang faraj dirinya dengan ketiadaan hajat. Okey, iaitu makruh juga. Maknanya kalau ia memandang istrinya makruh, ia sendiri melihat ia punya kemaluannya itu pun hukumnya adalah makruh. Kemudian masalah haram berguling dua orang laki-laki atau dua orang perempuan yang bertelanjang keduanya di dalam kain yang satu. Apa tadi dua orang berguling dalam kain satu ni? Okey. Jadi jikalau tiada bersentuh, walaupun ia ada bersentuh atau ada ia serta bapanya atau ibunya sekalipun, walaupun ketika itu ada bapa ataupun ada ibunya, dalam kain yang satu-satunya tetap juga haram hukumnya. Okey. Kemudian adapun yang sunat pada berkahwin itu amat banyak. Maka setengah daripadanya didahulukan meminang daripada berkahwin. Ini benar-benar yang sunat dalam berkahwinan ini ya. Jadi ia amat banyaknya. Maka setengah daripadanya didahulukan meminang daripada berkahwin. Maka sunat ia meminang akan perempuan jika sunyi daripada istri orang. Hendakan dia meminang bini orang. Itu memang dia dapatlah. Dan juga sunyi daripada iddah orang lain. Maknanya kalau di dalam iddah bini-bini itu, so maknanya ataupun jangan dia dapatlah meminang. Dan jangan sudah ia pinang orang lain yang sudah diterimanya. Maknanya ada seorang itu sudah kena pinang dan pinangannya itu sudah diterima. Tiba-tiba ada yang ini kan masuk tu lagi meminang, padahal sudah dipinang oleh orang lain awalnya dan sudah diterima. Jadi bermakna haram untuk ia meminang lagi tu. Sebenarnya pinang atas pinangan orang lain sebab ia boleh menyakitkan hati dan ia boleh menyebabkan kerosakan persaudaraan tu, merosakkan persaudaraan. Kemudian dan tiada harus disorehkan jika ada ia di dalam iddah bain. Okey. Jadi iddah bain habis kita tahu. Iddah bain ini maknanya yang ia diceraikan, okey, atau ia di dalam keadaan ia sudah bercerai dengan suaminya, okey, dan ia indah boleh lagi balik semula, melainkan dengan akad yang baru. Akad yang baru. Suatu yang dimaksudkan dengan bain. Bain itu pun ada dua. Ada yang dikatakan sebagai bain sughra dan ada yang dikatakan bain kubra dan sughra. Dua. Okey. Antaranya yang yang menceraikan istrinya dengan talak 3 sekaligus ataupun berturut-turut. Jadi kalau untuk yang sudah menceraikan bininya selama 3 talak ini, bolehkah ia kahwin semula sama lakinya? Kalau ia sudah menceraikan isteri itu selama sebanyak 3 kali, dia dapat tu sebenarnya untuk ia berkahwin semula sama bininya itu. Melainkan bininya itu mesti kahwin dengan laki-laki lain dan kahwinnya itu secara sah dan ia telah merasakan kenikmatan bersama, berhubungan intim dengan istrinya itu. Baru setelah itu sekiranya diceraikannya,
Baru tak boleh ia kahwin semula. Kalau indah putih mata tu. Okey, indah dapat. Pernah terjadi ni. Okey. Bila seseorang suami itu diceraikannya, Pak. Kisah benar. Bininya itu diceraikannya dengan talak 3 lagi tu. Okey. Jadi bila sudah diceraikannya menyesal dan ia kan balik semula arah bininya ni. Tapi masalahnya tidak dapat. Tidak dapat, Pak. Pasalnya sudah mencerai sampai talak 3. Akhirnya dirundingnya orang luar lah, orang Indonesia. Berumur sudah tua sudah. Kau kawin sama bini kuannya, lepas kau tu karena lepas kau kawin karangnya, kau ceraikan ahnya, ceraikan, Pak. Jadi setujulah orang itu kan, orang ini setuju. Akhirnya berkahwin. Tapi sudahnya berkahwin itu dapat bini pun muda lawa lagi. Mana mau menceraikan? Dia mau menceraikan bini anak tu, Pak. Akhirnya, apa ya? Putih mata dah dapat apa? Mana selaginya indah menceraikan dah dapat dia kahwin. Untung lainnya ianya. Siapa yang menganukan cuma itu? Itu yang dinamakan sebagai Cina buta. Allah alam apa asal Cina buta ni. Barangkali Cina tu sebenarnya kahwin bakal ya, tapi Cina tu buta kali. Supaya indah yang melihat bininya ni lawa, ataupun indah ataupun cemana. Jadi pilih saya Cina yang buta tu nyak kahwin dulunya sama binikunya, apa kau ceraikannya. Barangkali lah. Habis itu tahu kan istilah Cina buta tu kan? Itu tu. Mana Cina buta tu disuruhnya orang lain kahwin dengan bininya tu, Pak. Sudah persatu diceraikan supaya membolehkan suaminya yang pertama itu kahwin semula. Itu ia punya itu. Jadi hati-hatilah, jangan sampai yang kata ni terlafaz lafaz talak itu. Kalau sekiranya sabit, okey, melafazkan talak di luar mahkamah, ada 2 tu ia punya dendanya. Pertama, ia telah melafazkan talak di luar mahkamah. Bermakna talak ni, ia kalau ikut ia mesti dilafazkan di mahkamah. Ia ini boleh luar mahkamah. Tapi sekiranya ia mengakui, ia kena denda itulah. Yang kedua, talak itu memang akan gugurlah. Memang akan jatuh. Kalau sekiranya ia mengakui, ia telah mengucapkan tapi dia mengakui. Gimana tu? Bila habis kita tanya ke mahkamah syariah kan ya. Okey, sebab ia perlu kepada bukti tu. Perlu kepada bukti. Adakah benar ataupun tidak? Cuma untuk yang kenyataan itu yang lebih lanjutnya memang ada prosedur-prosedur yang dibuat oleh mahkamah syar'i itu sama ada memang ia ni boleh ke indahkah atau macam mana. Tapi kalau sekiranya dia dapat dibuktikan walaupun ia benar, maknanya ia memang berdosa lah. Okey, yang suami itu memang berdosa. Okey, kemudian di sana tu tadi ada yang 3 kan toh, ada yang nombor 3 disarihkan. Qauluhu sarihkan. Jadi maksud sarih di sini ni adalah dikehendaki dengan sarih atunya barang yang memutuskan dengan gemar pada berkahwin. Maksudnya ia terus terang, Pak. Okey. Seperti dikatanya apabila selesai iddahmunya berkahwin akan dikaunya. Kalau sekarang habisnya kau punya ini aku akan kahwin sama kau. Bermakna itu adalah ucapan sarih, ucapan yang jelas, nyata. Itu dimaksudkan dengan sarih. Okey. Jadi kalau sekiranya orang kan meminanganinya dalam keadaan macam ini, maka indah harus, okey. Indah boleh dan haram hukumnya. Okay, jika ia dalam iddah bain. Dan tiada harus disarihkan jika ada ia dalam iddah bain. Ini tadi ia masih lagi dalam iddah. Dan demikian lagi tiada ta'rid bagi raja'iyah.
Ta'rid ini maksudnya ia simbolik. Okay. Ia indah melakukan benda itu, ia indah menceritakan hasratnya itu secara jelas. Okay. Tetapi secara simbolik bagi raj'iyah. Maknanya indah boleh juga kalau sekiranya ia talak raj'i, talak yang boleh dirujuk. Okay. Jadi kita ini kan berguna ke dia misalnya. Ada seorang lagi kan berguna ke dia. Jadi ia indah boleh menjelaskan secara sarih memang indah dapat. Atau memang indah dapat. Jangan katakan sarih yang secara ini pun dah dapat bah, secara simbolik ini pun dah boleh. Cuba kita lihat di sana ada tetapi harus ta'rid. Okay, harus ta'rid. Jadi dalam mana tu ada dalam kurungan bracket ada nombor 4 dan dikehendak dengan ta'rid itunya adalah barang yang diihtimalkan, maksudnya yang berkemungkinan, gemarnya bah, maksudnya berkemungkinan ia suka. Dan tiadanya berkemungkinan, maksudnya perkataannya itunya mungkin memberi maksud ia sukakan benda itu ataupun boleh jadi juga indah. Seperti dikatanya engkau aninya elok lawanya, engkau ani lawannya. Atapunnya siapa yang dapat umpama engkau aninya bahwasanya Allah memalukan kepadamu kebajikan. Jadi maknanya ada simbolik pada sana tu. Atapunnya tiada tinggal engkau ni bujangnya, banyak yang gemar arah moninya, banyak yang suka. Dadanya habis idah moni tarus teninya, memang tarus orang menyambut kawan dirinya dan lainnya daripadanya. Maknanya kalau yang itu adalah dikatakan sebagai ta'rid. Ia bukan dikatakan sebagai sarih. Kalau sarih nyata dia mengandungkan itu. Kalau yang ini indah. Sebabnya artinya masukkannya dengan ihtimal itu berkemungkinan ia suka, berkemungkinan ia indah suka. Okey. Jadi sini ini tetapinya harus ta'rid ini. Kalau raj'i jangan katakan sarih, ta'rid pun indah boleh. Tetapinya dalam iddah orang yang kematian suami, maka harus untuk menta'rid ataupun membagi isyarat secara ta'rid dan juga iddah bain. Jadi di sini ini maksudnya kalau yang tadi yang bain itu, secara syarih yang indah boleh, tapi secara ta'rid boleh, secara simbolik boleh, secara jelas bagi yang bain dah dapat. Tapi kalau sekiranya secara simbolik itu boleh, begitu juga dengan perempuan yang kematian suaminya. Dalam iddah kematian suaminya, waktu sarih itu dengan secara sarih tidak boleh, tetapi dengan cara simboliknya itu boleh. Dan haram meminang atas pinangan orang lain yang sudah diterimanya melainkan dengan izinnya. Kalau sekiranya orang ini sudah kena pinangnya, ada orang lain lagi meminang, sebenarnya hukumnya adalah haram. Melainkan dengan izinnya, maksudnya melainkan dengan izin orang pertama tu. Banyak. Aku tu sebenarnya mencuba saja. Apa ini terima juga, tapi baru ku tahunya. Kita ni yang berkawan sama kedai ni batas rupanya. Yang pertama tu ia meminang, diterima oleh bini-bini tu. Diterima oleh bini-bini tu melalui bapaknya lah tu, ataupun siapalah yang anunya. Kemudian datang orang kedua meminang. Jadi yang kedua ni ia minta izin arah yang pertama tu. Aku minta izin meminang anunya, sebabnya sebenarnya yang tunang muatunya anuku betulnya, kawanku betulnya, batas cukup kawannya sebenarnya. Ganyanya masalah tu sebabnya bapaknya tidak tahunya yang kami berkawanan ni, misalnya lah. Jadi aku minta izin kami minang Jadi kalau ketiga tu boleh, tidak masalah. Sama ada ia diterima, tidak diterima itu lain cerita. Tapi dalam kes ia meminang itu adalah boleh tu, sebab ia dengan izinnya. Tetapinya jika tiada diperkenankan atau tiada ditolakkan, tiada haram meminang akan dia. Tetapi orang pertama telah meminang. Tapi pihak bini belum membagi jawapan sama ada ia akan menerima ataupun ia akan menolak. So masa itu ada orang lain meminang, itu indahlah haram hukumnya tu, indah haram hukumnya. Dan barang siapa menuntut musyawarah pada yang meminang. Kalau sekiranya ada misalnya orang yang maunya aku ni kan mau tahu banyak pasal si fulan aninya, jadi ia akan mau tahunya, kan berbincanglah bermusyawarat tu.
yang berkehendak berhimpun dengan dia. Ia menghendaki itu musyaratatnya supaya ia akan kawinlah sama bini-bini itu. Maka ketika itu wajib disebutkan kejahatannya dengan sebenarnya. Maknanya siapa yang dituntut untuk bermusyawarah dengan dia ini, untuk berbincang ini, aku akan kawin sama dia punya. Tapi apa pandangan kita yang profesional ini? Jadi ketika itu mesti ia memberitahu apa kejahatan ataupun segalanya tadi yang indah baik itulah kepada anunya laki-laki ini tadi atau laki-laki itulah. Okey. Jadi wajib disebutkan kejahatannya dengan sebenarnya supaya dapat dijauhkan berhimpun dengan dia. Supaya dapat dijauhkan, jangan sampai dong ini bertamulah. Kalau sekiranya memang macam bini-bini itu yang indah baguskah ataupun laki-laki itu yang indah bagus tu siapa tertakluk pada siapa yang diminta untuk bermusyawarah tu Jadi itu yang dimaksudkan dengan bermusyawarah. Dan setengahnya sunat mendahulukan khutbah daripada meminang seperti dibacanya. Ini kalau sudah ya dalam proses peminangannya. Jadi kalau sudah ya dalam peminangan ini sunatnya untuk mendahulukan khutbah. Khutbah ini bukan khutbahnya yang panjang-panjang itu. Maksud di sini khutbah ini adalah dengan bacaan Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah usikum wa nafsi bitaqwallah. Itu saya sebenarnya ini maksudkan dengan khutbah pendeknya ya. Jadi kemudian maka katanya amma ba'du wa qad ji'tukum khatiban karimatakum fulanah. Adapunnya kemudian dia beratu maka sesungguhnya datang aku akan kamu aninya sebab meminang kemuliaan kamu. Kemuliaan sana itu maksudnya adalah anak perempuannya itu si Anu. Okey. Kemudian maka membaca khutbah oleh wali. Tadi orang meminang itu membaca anu. Kalau tadi sini apa kan selalunya kalau orang meminang? Cuma itu kan. Cuma adat kita ni. Macam-macam lah, menungkat gelagar lah, anulah apalah. Kami datang aninya, biasanya adalah ia punya anu adat itu. Apa tujuan habis kita datang ani? Cuba habis kita jelaskan dulu. Bagus pulang sebenarnya itu, bukannya menyalahi. Cuma kalau ikut yang di sini aninya, yang sebaiknya ia hendaklah didahulukan dengan khutbah itu tadi. Okey. Jadi khutbahnya itu adalah Bismillah, walhamdulillah, tidak itulah. Itu dulu baru beritahunya. Okey. Sebenarnya kedatangan kami kemarin ini adalah untuk meminang anak kita yang bernama sekian bin sekian bin sekian. Jadi itu ia punya anulah. Jadi maknanya ini kalau boleh kita ni amalkanlah sebab ia adalah merupakan sunnah. Okey. Kalau kita ni indah mengamalkan pun atau indah membuat indah pulang ada apa-apa. Tapi sebaiknya ada lebih baik kalau kita ni buat semua itu. Okey. Jadi setelah diberitahunya tujuannya ia datang ini sekian, maka dijawab oleh wali ini. Ia pun menjawab dengan baca khutbah itu tadi itu juga sama juga tu. Tatkala membaca khutbah oleh wali pula seperti dahulunya. Kemudian katanya lastu bimarghubin anka. Okey. Tiada ku gemar daripada kamu jika tiada ia perkenankan. Jadi maknanya kalau ia akan menjawab punya, ia akan menjawab dengan kata-kata khutbah tadi itu bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah usikum wa nafsi bitaqwallah. Kemudian bagi memberitahunya aku indah berkenannya. Kalau di sini ni direct kang ni Kalau kita ni adat kita ni kalau sekiranya macam ia benda kena terima apa kan ucapannya? Habis kita yang berpengalaman. Macam mana? Ada orang datang masuk meminang. Kemudiannya ia tidak berkenankan si anu ni. Okey. Macam mana caranya ia akan menjawab tu? Biasanya macam mana? Dapat kita sharekan. Apa alasan-alasan macam mana tu? Ada yang pernah ada pengalaman kah macam manakah? Anak buah kah, anak sendiri kah ataupun apa misalnya? Okay, kalau macam di sini ni direct pulang ya, last time aku bilang tadi intinya aku indah setujulah cuma tu lebih kurang.
Oke, tapi kalau tani biasanya barangkali anu kali ya. Ya ini masih lagi belajar kah? Kalau yang masih belajar tuh kali ya. Tapi ini belum lagi bersedia untuk anu ini. Sudah dianukan pun macam belum lagi anu. Barangkali cuma itulah. Cuma kadang-kadang benda tu macam kalau ia jadi satu adat arah petani, memang memahami bahwa itu kena tolak. Okey, tidak masalah. Tapi kalau sekiranya ia tidak faham, mengajar juga lagi tu. Tidak. Dan orang indah tahun 8 sekarang, indah bulan 8 sekarang tu, 3 bulan setelah tu kali. Datang lagi. Okey. Jadi ada ia punya kaedah-kaedahnya pulang tu. Okey. Kemudian lagi dan sunat membaca khutbah tatkala akan akad seperti membaca walinya atau suaminya atau yang lainnya. Okey. Daripada keduanya, maksudnya kalau sekiranya walinya itu sendiri yang mengahwinkan, okey, sunat untuk ia membaca khutbah yang lainnya ni lagi ya, ataupun suaminya ataupun lainnya. Lainnya itu maksudnya lain daripada keduanya itu kalau sekiranya ia ada wakil. Kalau kita di sini budaya kita ni bah, yang mengahwinkan siapa kan? Berwali kepada hakim. Boleh kan boleh hakim? Mana dapat? Kalau sekiranya ada bapaknya masih mesti kepada bapaknya ataupun kepada adik-beradinya. Tapi jarang sekali yang mengahwinkan itu adalah bapaknya sendiri kan? Kalau ikut yang anu sebenarnya yang sebaiknya mengahwinkan itu adalah bapaknya itu sendiri. Jadi untuk proses itu boleh habis kita tanya kepada siapa yang habis kita yang juru nikah lah. Okay, diorang tahu tu apa yang perlu diisi borangnya, yang mana satu. Sekiranya bapaknya itu sendiri yang mengahwinkan anaknya itu adalah lebih baiklah. Okay. Tapi kalau kebiasaannya, ia akan berwakil kepada imam atau kepada juri nikah itulah. Sebab itu juri nikah itu akan beritahunya, yang aku nikahkan di kaunya akan fulanah-fulanah, yang berwakilkan akan aku kanya. Ia akan berwakilkan dan beritahu sesuatunya ia sebagai wakil. Jadi ia yang akan menikahkan anak orang itu tadi ya. Okey. Jadi maka inilah lafaz khutbahnya alhamdulillah bihamdihi wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Ini yang biasa kita baca dalam khutbah sembahyang Jumat ya, sebahagiannya. Tapi selepas itu indah pulang awal-awal saja. Okey. Jadi sehingga pada 1 2 3 4 5 daripada bawah lepas garisan itu. Okey. Ada jumpa? Dan demikian lagi sunat bahawa berkata wali atau lainnya sebelum lagi ia akad nikah dengan ucapannya uzawwijuka ala amrillahi bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Jadi ini pun sebenarnya kalau ia wakilan itu biasanya juru nikah ia sendiri pun yang akan membaca yang ini. Kalau kebiasaannya dalam juru nikah. So ini memang dibacakannya. Kalau memang bapaknya sendiri, bapaknya lah yang akan membacakan yang itu. Yang mana artinya itunya kukahwinkan di kaunya atas barang yang disuruh oleh Allah Ta'ala dengan dia daripada memegang dengan ma'ruf atau engkau lepaskan dengan kebajikan. Okey. Dan sunat menyebutkan isi kahwin pada ijabnya dan kabulnya. Maknanya dua-dua. Ijab pun disebutkan dan kabulnya itu pun disebutkan juga maharnya itu. Seperti ia berkata, yakni wali ataupun lain daripada wali itu, misalnya wakilnya yang mengakadkan nikah itu, ia akan mengatakan zawwajtukaha bikadza. Aku kahwinkan akan dikaunya akan dia dengan isi kahwin sekian. Maka jawab apa tu? Jawab? Apa bunyinya?
Jawab mempelai. Okey. Jawab mempelai artinya qabiltu nikahaha ala hadha sadaq. Aku terima akan nikahnya atas isi kahwin ini. Okey, jadi bermakna ia telah menerima nikahnya itu tadi ya. Dan jika berkata yang mengakadkan nikahnya aku kahwinkan dikau akan dia dengan isi kahwin 1000 dirham, maka jawab mempelai aku terima, aku terimakan kahwinnya dan tiada disebut isi kahwinnya ini, maka sah kahwinnya, tetapi tiada wajib mahar musamma dan wajib mahar misil jua. Wallahu a'lam bishawab. Yang itu akan kita sambung pada kuliah minggu hadapan insyaallah. Jadi untuk malam ini setakat itu saja. Kita akhiri saja dengan baca surah Al-Asr beramai-ramai. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shaalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.